My people, I enter online, I see say dem dey blast Abby and family. I watch am for my sister Vivian yesterday, and I still watch am for Vicky Corner today also. Dem dey blast her say she drop love emoji. My people, my people, na so things say dey start. I beg, make we stop to dey attack people. This one na politics. Make we stop to dey attack people. Why I say make we stop to dey attack people? E no mean say my family wan vote Tinubu, then Peter Obi people go come dey attack me. Or my family wan vote for Peter Obi, then Tinubu people wan attack me. E no make sense. Your opinion and my opinion can never be the same. Who you like and who you wan vote for, e no mean everybody, you get your choice, I get my choice. Why I dey talk like that? I know say people go dey doubt am say, maybe no be Obi, maybe no be this one. E no concern me. My brother, my junior brother, na only you wan be social media person when you dey Nigeria. If you go social media platform, na Obi, Obi, Obi. He even dey Lagos. Yesterday I warn am, no do gra gra, no try am. Even no know politics, na dem dey make noise. No do gra gra. Go vote. If Obi, vote for Obi. Go back. No go there dey make noise, dey make unnecessary, because he dey make noise for his social media. I tell am, na my brother. I need to tell am down. Okay, why I dey talk like this? Person drop love emoji, say wetin that person dey do, he like am. Or the candidate wey that person dey support, he like am. Wetin come be our own? What of person come come now, come attack me, say why I dey say make my family vote for Obi? Or why my brother, person go just dey my brother platform, dey blast am, say why e dey campaign for Obi? E no make sense. E no really make sense. Wetin we see for Obi, no be wetin other people see for Obi. Those our Obi, East brothers and sisters, Tinubu go do campaign for there, e go there for Larry. No be animal dey stadium, na human being na the full stadium. Tinubu stadium was filled up. I was asking myself, no be here dem for bring person come outside say, ah, why we the Edos, we dey vex? Why the Delta dey vex? Say no be only Hausa dey that Nigeria. Na im make Wike dey vex. Say at least dem don first vote for them, dem don do president. Make e still go our side. Na im make us dey vex. No be by tribalism or this. That thing make us dey vex. You dey see am? Okay, Abby, e come outside, e drop love. Why attacking the lady? I no know whether people know this station, TVC News. There is this lady wey still dey do program for there. That is Morayo. Morayo say she wan vote for Tinubu. People start to dey blast am. She explain herself. Wetin we no see for Tinubu, she see am for Tinubu. E say time of Tinubu, na she take go America go study. Na Tinubu make her be like this, time of Tinubu party. Then that kind of person, no matter what, she go vote. Tomorrow now we come dey attack her. No, na her opinion, na her own way. Na wetin she feel. What of all those our brothers? They are Peter, they are Destiny Etiko. When they come, all those one na be our real star. Make we forget YouTube. YouTube people no be our star. Abby just open channel when me open. E just, you know, get luck say channel go viral. Or maybe build am, I no know. Those people wey we dey look, wey dey be real our star, na their P Square, their Destiny Etiko, their Ini Edo. Na dem be our stars. But dem fit bold come out for their social media, write say na Obi dem dey vote for. Why we come dey attack Abby? So Abby no get right to say na this one he wan vote for? E no make sense now. We be adults. Na all those things dey make people dey fight. They go come dey kill theirself. Yes, we dey Europe. What of when this man come outside? Sowore. Sowore, they say make dem vote this our old dad comot. How many people vote for Sowore? We don forget. I tell my oga say Sowore, village people no know am. I tell my oga, see, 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 Sowore. But social media was filled up the way Obi filled up now. Make dem vote for Obi. I pray make Obi win. And if Obi no win, e no mean say make we give up. Because Sowore now, many people no dey talk about Sowore for social media again. To build a estate, no be one day. To build a house sef, no be one day. To build a house, it will take you a days. It will take you months before building a house. Why we just dey now, now, now? We wan build house. We wan just build house today, today we wan roof am. Then when the house no come roof now, we pardon that candidate. E no suppose to be like that. As far we don throw one step, we go keep on pushing. See Buhari, Buhari no be today Buhari dey find president. But e push, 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 push till reach there. Today na ex-president now. If Obi na we really say we want, no be by this one election. Make we keep on pushing. Make we stop attacking people. Let people do wetin they want. Let people have say on their own social media. Let people talk their mind. E no mean say you, me, na Obi. Then person go come dey talk Obi. Go come dey black them. E no make sense. No be all, everybody don tire for Nigeria life. My mom, when tell me day first, they say money dey bank, but how to collect money to eat? I bled. But if my country dey well, I no believe all those things go happen. Make we stop attacking people. Abi drop love. E no tell you say make you go put your TVC or your PVC, your PVC for Abi, the candidate wey Abi declare for. E no mean say I dey shout Obi, Obi, Obi. E go mean make say Abi family make e go drop him. No. Social media wey we for dey make noise. How many of us for social media now wey we fit boast say my family dey vote for Obi? Make dem bring proof. Some people just wan make noise. See our East brother, when dem say, okay, at least e don too much. See Edo. If you go Edo, as dem take dey shout Obi. See East, when dem for bring the Obi come outside. I think dem come out day for yesterday, abi yesterday. Dem say make anybody come outside to vote. Say dem go kpai the person. Who go come vote? How many of us for Edo? No be all Edo go still vote for Obi, make we not forget. And the East wey dem for carry this our daddy, our brother come outside. No forget say when Tinubu go campaign for Imo, say stadium full. No forget when Atiku go there, go campaign. No forget say e full. No be animal. Those people, many of them wan vote for Tinubu. Many of them wan. Why we online dey always dey attack ourselves? Why? Why? If person wey dem bring from their state, from their area, dem bring person come out from Igbo. Then some parts of Igbo, dem still dey campaign for Tinubu and Atiku. Why we, the social media, no come get voice to fit talk without dem no attack? For Nigeria to become Nigeria, think say na just dem just vote for anybody or Tinubu or Obi, e go just pick once. No. We must still pass a lot. We must still face a lot. Why me dey talk this my matter? Let's stop attacking ourselves. Let's put this election in God's hand. Who God know say e go take us there, make God let that person win. No be only president e dey o. Make una remember, we wan dey shout Obi, Obi. What of Obi Senate? What of Obi House of Assembly? I see am for part just now, part Yaba, when e dey explain. I say, oh, my mom and I, he drop one comment for me. He say, my sister, and what Obi do, he do well. Other people, my sister, no be so. Politics deep o. Politics. Who no know politics, na e dey talk. Politics e deep. That one na governor. Na when he be governor, na e be that. Hey, my this thing don full. I'll meet you in my next video. Please do well to give me thumbs up and follow me if you never subscribe. Subscribe, okay? I'll see you in my next video. My mom and I see that your comment, my sister. President and governor no be the same o. President, if your candidate no many for House of Assembly, dem dey frustrate president. Dem dey frustrate president a lot. When Patty Yaba talk am, I say, oh, my mom and I, she no dey here. My people, I'll meet you in my next video. My phone don full, okay? Please, let's stop the killing, let's stop fighting, let's stop argue. May we put am for God hand. Who God know say go lead us, may God give am to us. Because people dey really dey pass through a lot. E don cast. Last, last, na everybody go chop breakfast.